Куобахтааҕар куттас. Орто дойду үрдүгэр куобахтан ордук куттас баара буолуо дуо? Баар эбит. Ону куобах бэйэтэ билбитэ. Куобах ойуурга саһа сылдьан ханна мутук тоһуннун, ханна чыычаах көтөн сарыкынайдын, ханна мэччиргэ бэбигирээтин, барытыттан бары куттанан сордоно сылдьыбыт. Кэбис, бу курдук куттана сылдьар кэриэтэ ууга түһэн өлүмүнэ дии санаат, орто дойду сырдыгыттан, кэрэтиттэн барытыттан матаары, күөлгэ сүүрэн мохойон киирбит. Ол сүүрэн истэҕинэ күөл уутун аттыгар турар дулҕаттан туох эрэ ууга ыстанан чоп гынан хаалбыт. Миигиттэн да куттанар баар эбит ээ. Кэбис, миигин эр куттас баар буолбутун кэннэ тоҕо өлүбүнүй диэбит куобах. Ол куобахтан куттанан ууга ойбут баҕа эбит. Онон ити куобах күн бүгүнүгэр диэри тыыннаах сылдьар дэһэллэр.